Ase ekenyoro kia Nyakwara kegotoka ase eward ya Kitutu Central, ebunge ya Kitutu Chache South, ecounty ya Kisii, nigo yanyorire omweso magega y'omosamaria oyomo koerwa oboko korwa obokonyi bw'okomwagachera enyomba Peter Sage oyio orwarete oborwaire bw'obongo erinde banyare koba bakonyora ase bakomenya nomorugi oye. Morikito Wycliffe Orenge namorekere oroboti orwo ase enchera oboikeranu. Nigo yaba omoeso gochia ase enka y'omosacha oyomo ase erieta Peter Gesengisage, korwa ase ekenyoro gia Kianyakwara kegotoka ase eward ya Kitutu Central, ensemo y'ebunge ya Kitutu Chache South, ekaunti ya Kisii. Magega y'Omosamaria oyomo ase erieta Penton Onyagi, oyio okorigia ekerogo kia MCA ase eward eyio komokonya goetera ase okomwagachera enyomba magega y'ogochandeka ase eke egetambe. Erieta nkorokwa Ronald Momanyi Onyiego, oyio ore oyosirete mama moke. Oyo buna arwarete iga, na mbamwabo, ekeene oeteire obogima obokong'u, naende tiga toiranerie ng'a mbuya mono ase eng'encho ya omominto omorai Benson, ekeene okorire mabati Benson omorai oyio okoboria oborai bwa Kitutu Central, natoete amabati 20 naro ayare igoro aa, naende. Akaba bakomenya buya, bakanyora abana babo buya. Omwana oyo agaika gati kabere agachaka korwara, akabasoka. Akairwa nyagitari akarwarigwa, akairana ka agosaria ebinto, omong'ina oyo agacha agatama. Oroche rende buna obogima bogokong'a, akanyora bwakong'ire akaenda sobo, akamotigera mama omwabo. Chire ase erieta nkorokwa Wilkista Nyanchera, oyo nere omogaka one. Inche na naroche aroche ekero achagete korwara, achagete kobuga ng'a ooh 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 okomoboria ng'a nki nki onya kobugera igo. Twanya kobora na mama ng'aki bono akoboka ase eringa buna eye, nki kiamoria onde atamorangeria ng'aki bono anya goita bibieka roho isiko iga. Gokwana nabararia nigo abaamate baye baerera buna nigo abeire kagochandeka ase ekekenene, abwo aase abeire kagotwerwa nyomba, naboigo komenya ase akanyomba akabe gatabwati nonya nomorangu. Bono ekero agocha tabwati nyomba, mwana oyo iga akorara mwarora aganto are ko amenyete, naende noo amenyete amenyete buna agasumu. Moroche buna are, bono nare gosaba ng'a baria babwate ogwancha okuya, abagambi baria bakoboria ebirogo, nonye mbaria bare ororo, baanche batokonye, egere omwana oyo nere anyore akanyomba aka, egere abeke abana ime rende ebagotwerwa. Bahati embe, Nyasaye namorangeria akarara, amatuko aerire amake igo, chiwiki ang'e isato iga, na omong'ina oyo buna asirete, nere konya orendete egesengi oyo buna momoroche, na omorwaire, orwanereire omorwanereire nere okomoroseria kera egento. Nonya nabo nigo eamate eyio yateba buna ng'ina Peter nigo asirete obogima bwaye, korende goetera aase oboremero bore ase enka eyio, nigo enka eyio eganetie obokonyi bw'ekerengo kia igoro, erio bakore nonya namatanga y'okomoenia ase obwororo. Chire aiga ase eng'encho y'obokong'u bore ororo, abana, omong'ina iga araire, mocheri are, tararetwa. Omwana oye gesengi nabo akinete buya, akanyuoma buya, arenge omontereba bwa epigipigi, naende nere omonto omotang'ani koba kogendia epigipigi korwa ase ekenyoro eke kia kianyakwara. Bono obokong'u bore ase ekenyoro eke na omochie oyo na obonene mono. Ntoganetie omwana oyo iga akonywe. Anyore nonya oroche akanyomba kamuna kare iga nkaraera, kende nkeiyo nyomba noo omorangu toiyo tirisa teiyo, abaisani abaya, oyominto gabana, ngotokonya are naende tarosa gotokonya. Nigo babeire bakomoakera Benton buna mbuya mono ase okobasiira goetera ase okoagacha enyomba eyio, na igo komoakera ekoko ase egenga yaye y'okorigia ekerogo ki'obo-MCA ime y'eward eyio omwaka bwe chilifu ibere na emerongo ebere na etano ebere. Omogambi Benton, tindochi ng'a inki ndamotebi ekenene yaani esawadi ki ndamoe, tatiga rende namosabere Nyasaye naki Nyasaye tiga amorae ase obogambi bwaye akobori, egere Nyasaye amokonye aire ekerogo eke, ekero araire ekerogo eke na omonto bwa amagenderero ekiagera narorire ebinto agotokonya. Bono nigo yabeire buya ekero enka eyio yasirirwe, na nigo erabe buya kegima ekero abarai ao ao baresokie erio bagenderere korua obokonyi gochia ase enka eyio. Inkoripotera Ensoko TV korwa ase ekenyoro kia Nyakwara, ensemo y'ebunge ya Kitutu Church South, ecounty ya Kisii, erieta riane Wycliffe Orenge.